Masih di Habar Prima, adanya keinginan Wali Kota Banjarmasin untuk membuat sayembara foto bagi warga nang membuang ratik sembarangan ke sungai atau kada pada wadahnya, mendapat tanggapan dari wakil rakyat di Banjarmasin lantaran ada salah seorang anggota DPRD Banjarmasin nang kada setuju dengan usulan sayembara tersebut. Adanya keinginan Wali Kota Banjarmasin untuk membuat sayembara foto bagi warga nang membuang ratik sembarangan ke sungai atau kada pada wadahnya, mendapat tanggapan dari wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Anggota DPRD Banjarmasin, Matnor Ali, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Senin, 17 Desember 2018, menyatakan kada setuju dengan sayembara tersebut. Menurut anggota Komisi 3 ini, semestinya sayembara itu berbobot wan bisa memotivasi warga untuk membangun Kota Seribu Sungai ini, bukannya sayembara urang berbuat negatif. Matnor Ali pun mengakui bila tujuan dari sayembara itu sangat baik, namun dikhawatirkan terjadinya settingan, sehingga urang berlomba-lomba mencari foto atau menyeting urang membuang ratik. Politisi Partai Golkar ini pun merasa was-was bila sayembara tersebut malah melanggar perda larangan membuang ratik di sungai. Matnor Ali meminta sayembara tersebut sebaiknya nang bersifat positif, karena untuk menciptakan nang baik harus dilakukan dengan cara nang baik, seperti sayembara memoto warga membuang ratik pada wadahnya. Kalau misalnya saudara wali kota menyayembarakan, kan begitu? Ya. Siapa yang membuang itu dipoto, lalu disampaikan dapat hadiah. Berarti aku mau cepat, mau beristilah aku harus banyak-banyak membuat settingan, harus membuat anu, karena aku dapat hadiah, dapat sayembara kan. Nah, coba kita bikinkan sayembara yang urang nang kada membuang ratik, coba pang itu. Nah, makanya aku bilangan aku harus berbalik. Nah, jadi saya rasa mungkin untuk itu motivasi ya, motivasi berbobot tidak positif saya rasa. Jadi saya kritik pemerintah kota. Mendidik juga orang tua. Saya kritik pemerintah kota kalau memang memotivasi yang negatif diberi motivasi. Sekarang kita nang kayak apa cara memotivasi orang yang selalu orang berbuat positif. Gitu loh. Kalau misalnya siapa yang membuang ratik ke sungai dapat sayembara, ya banyak ai urang kena membuang ratik ke situ kan, lalu dapat sampai sayembara gitu nah. Ini nah, ini makanya aku bilangan bahwa statement wali kota ya aku mungkin harus balik ya gue ya, artinya berpendapat lain gitu. Sebelumnya, Pemko Banjarmasin mulai gerah dengan ulah warga nang suka membuang ratik sembarangan, terutama ke dalam sungai. Untuk menghentikan kebiasaan buruknya itu, maka Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina secara terbuka mengeluarkan peringatan sekaligus sayembara untuk seluruh warga Kota Seribu Sungai nang berhasil memotret bubuhan pembuang ratik di sungai. Kemudian memasukkannya ke dalam media sosial dengan tag ke Instagram atau Facebook Wali Kota. Maka setelah diseleksi akan mendapatkan hadiah.